Chwng sinai hwnkhe. Tini 7 tarik January 2020, chwng on behalf of TPF ni wngwi oro press meet ma khlaimani karon hwnkhe, chwng thangnai 29 tarik December 2019, press meet khaimani bisingtwi saklaijak tongo je phainai bwskangni 8 tarik January 2020 o chini bubagra bai kobokjak CAA ni against o protest rally tai protest gathering ni bagwi Khumulwng Dosram amchaio je bubagrani kobokmung bai je protest rally, protest gathering o wngnai hwnwi chwngbo aro full support tei full attend tongnai hwnwi chwng press meet khaimani bisingtwi saklaimani. Hwnkhe chwng tabuk oro tini nukjakkha jeta khwna 8 tarik January 2020. O jaga o jehetu chini TSF Student Organization bongni press meet ni bisingtwi chwng nukha, jeta 8 tarik January thanai bisi o je Madhobari o CAB ni against o je khorang twi salai phuru NESU ni under o TSF tei ATISA rok movement khai phuru, je chini borokni sago je police rok guli khaimani, aboni against o kok tisanani bagwi TSF rok bo haino khwna 8 tarik January 2020 Dosram Madhobari o protest rally, protest gathering ni bagwi borok bo kobok kha. Hwnkhe ang borokno welcome khaio. Jehetu borok student organization, borok kwbangma motha, political party, civil society organization borokno bo kobok kha. Hwnkhe haini bagwi chwng chini je schedule tongmani bubagra bo haino o je TSF rokni je khwna protest rally, protest gathering haini bagwi bubagra bo bini je schedule tongmani abono defer khai tlangkha 11 January 2020. Haini bagwi chwng to puilano saklaijak, chwng bubagrani je protest rally, protest gathering bini program o chwng attend tongnai, fully attend tongnai, tai chwng fully support khainai hinwi. Hwnkhe haini bagwi chwng khwnani je agi saklaijak tongmani bubagrani program hinwi saklaijak tongmani attend tongnani bagwi, jehetu bubagrani khwna program bo cancel khaiwi, defer khaiwi, TSF rokno bo priority rwui, jehetu student organization, borok jehetu thanai bisi o je aro Madhobari o je kokjakmani, abono borok o jaga o soron khaiwi, aro borok protest rally khainani bagwi saklaijak ba chini bubagra bo o bubagrani je program, abono bo defer khaiwi 11 January 2020 o tlangkha. Haini bagwi chwngbo tini press meet ni bisingtwi chwng saklaio je 11 January bubagrani je program Khumulwng wngwi tongo, a jaga o chwng TPF wngwi fully attend tai fully support khainai. Hambai. Khe bubagra kunu kok mane kok khna je TSF ni je thanai khna bubagra joto tongnai de. Bujiya? TSF ni khna bubagra phaimanjak khnai de. Abole ang siliya, chwng press meet ni bisingtwi nukha je bubagra bo niji attend tongna tongya abo chwng bo saimaya, bo bini je Tripura ni bubagra je tabuk kwtal kaisa social organization songchamani, aboni je bini je representative khoroknwi khoroktham rohornani khnakha. Hwnkhe chwngbo haino chini on behalf of TPF chini president, Madam PK Jamatia, bo chini 18 tarik January Delhi movement ni bagwi je official samung tangnani bagwi bo tabuk Delhi o thangjak, haini bagwi bo tini attend tongya. Hwnkhe chini torof theke bo khanani je TSF ni je protest rally tei protest gathering chwng moral support tongnai, chini madam kwrwi phano chini je gana gini je division tongnai rokno chwng sanai, chini moral support khanani TSF ni program o. Hwnkhe 11 je January 2020 bubagrani je program, protest rally, protest gathering, CAA ni against o, a jaga chwng fully support tei fully attend tongnai. Tabuk khnani je 8 tarik January, aro to Tiprasa se kokjakmani, kuno organization, kuno political parties ni kebo uansugwi abono movement khlaiya. Hwnkhe tabuk TSF ni a movement o bo Maharaja kwrwi phano norok support khlai mankha bwla, tangwi khlailiya? Chwng moral support tongnai, ang to thaijingno sai phaikha, chwng moral support tongo. Karon jehetu, Na kisa oro kisa different nukjago. Maharaja ni program o khe full support, oro khe only moral support. Oro participate khlainai da khlaiya? Abono ang joto chini Tripura hasteni joto chini ha tai dophano hamjaknai, chini ostitwni bagwi, chini safe security, survival ni bagwi chwng je choba khai tongmani CAA ni against o, o movement o je 11 tarik je Bubagrani je program, a jaga o chwng jotono no koinai, joto civil society organization, student organization, joto je chini ha tai dophano hamjagwi je dophani bagwi samung khai tongnairokno chwng koboknai, jotono o 11 tarik ni je program o manjaknani bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok je chini o 11 tarik program ni bagwi chini preparation all over state o choli tongo, haini bagwi chwng khnani je 8 tarik ni program o chwng moral support tongnai tei gana gini je division ni tongnairokno chwng saklai rwnai borokno manjaknani bagwi. Haini bagwi chwng khnani je program 8 tarik ni January ni program, chwng moral support, fully moral support tongo. Tangwi chini je preparation chwng all over state 11 January ni bagwi preparation choli tongma bagwi chini gana gini je division tongnairokno chwng saklai rwnai, chini moral support chwng oboisoi khaio. Haini hambai.